Alors, monsieur, est-ce que vous avez fait le numéro 3? Oui, Qui a fait et qui n'a pas fait? moi j'ai fait. Bien. Les autres, il y a à prendre quelques minutes pour faire l'exercice 3. Zen, أستاذ. considérez l'équation chimique suivante. CO2 plus Mg donne CO plus Mg de plus. Écrire le nombre d'oxydations de chaque élément dans l'équation chimique ci-dessus. Donnez-moi le nombre d'oxydations de chaque élément dans le réactif et dans le produit. Yalla. Zen? Le CO2 plus Oui. Quoi? est égal à 2. Pourquoi? CO بنحطها X fois 2 est égal à 0. و Zen, لك سؤال. Est-ce que أستاذ. tu as étudié le nombre d'oxydations? Non. ما هيك؟ راجعته. Tu n'as pas révisé, non. Ou bien on étudie, ou bien non. On n'a pas un examen pour dire oh, j'ai révisé. C'est-à-dire tu n'as pas étudié pour réviser. Celui qui va réviser quelque chose, c'est-à-dire il a étudié au début et après il va faire une révision. هيدا المنطق استاذ. ما حدا يقول لي راجعتهم. يلي بده يعمل مراجعه لشيء يعني هو دارس هيدا الشيء بس عم براجعه، عم بيعمل ريفرش للمعلومات. على كل حال اللي قلته لرفقاتك بقول لك اياه لإلك. مركريدي بروشان حيكون في عندي ريسيتاسيون بكل شيء له علاقه بالالكتروشيمي. كل شيء اخذناه الكتروشيمي مطلوب. نهار الاربعاء نتحاسب يلي مش دارس. هني بخبروك شو حكينا واذا بهمك الموضوع تسالوا لرفقاتك انا شو حكيت بالضبط كرمال الاسبوع الجاي. Jafar. Oui, أستاذ. Oui, le nombre d'oxydation de CO2+. CO2+, بيطلع 2+. Pourquoi? يعني عم نتحذر. إذا فيش pourquoi يعني عم نتحذر. ميرسي. فرح. أستاذ لأنه أيوه. أستاذ.
لأنه شو يعني ايون؟ ما فهمت. هو إيون دو، هو دو عشانه إيون. ما فهمت. طيب خليني اخذ فرح. وي فرح. Le CO2 plus 2, le Mg0, le CO0 le Mg2 plus 2. أستاذ الام جي 0 لأنه أتوم، والسي او 0 لأنه أتوم، والسي او 2 بلس عشانه إيون، والام جي 2 بلس 2 عشانه إيون. طيب فاذا استاذ le nombre d'oxydation de CO dans CO2+, بيعطينا هو بلس 2 لانه ايون مونو اتوميك. الام جي 0 كوخ سامبل، سي او 0 كوخ سامبل، الام جي 2 بلس 2 لانها ايون مونو اتوميك. يلا نيميرو 2 و 3 اشتغلوا لنا. شوف يا استاذ. طيب مين استاذ بده يعمل بارتي 2؟ Je peux. ما هو يعني للاسف يا استاذ ما انا مش عم شوف الا انت بس، وفي عنا شوي فرح كمان بتساعدك بتجاوب معنا، والباقيين n'ont pas étudié. أستاذ أنا قاعدة عم بكتبه أحسن ما غلبت كتير أنا عم بحكي. Oui, ça va, فرح. يلا في أستاذ. وي رينا تفضلي. رينا
Rena. Farah, donne-moi une réponse. Farah. Le NO de CO2 est plus 2 لأنه يوم monoatomique. Le NO de Mg est 0 لأنه كورسان. صح. Le NO de CO2 diminue de 2 à 0, alors il subit la réduction. Ou le NO de Mg augmente de 0 à +2, subit l'oxydation. Donc, cette réaction est une réaction redox. Bravo, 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 monsieur. Alors, regardez ici le nombre d'oxydation de CO2 diminue de +2 à 0, fait un nombre d'oxydation diminue, fait une réduction. Le nombre d'oxydation augmente, fait un choubissir. Oxydation, merci. Précisez l'agent oxydant et l'agent réducteur. Je peux? Oui, Rena. Oui. CO2+, هو agent oxydant Oui, et car il subit la réduction. bravo. Et Mg, agent réducteur car il subit l'oxydation. برافو تري بيان اساس دائما الاكسيدون والريدكتور هن بيكونوا بالرياكتيف يعني الاجون ريدكتور هو اللي عمل ريدكسيون مين عمل ريدكسيون سي او 2 بلس او السي او هي السي او 2 بلس CO2+. والام جي هي سوبي لوكسيداسيون فاذا هي سي كوا سي لاجون ريدكتور تري بيان فرح إيرينا Merci. Merci. merci à vous يلا écrire les réponses. استاذ واضحين الاجوبه Oui. يعني comme ça il faut écrire si on a un exercice ou comme de telles questions à l'examen.
استاذ بس fini. نخلص نقل اعطوني خبر. J'ai fini. Les autres. يلا أستاذ بدي. يلا on continue. Oui, j'ai fini. Monsieur, c'est l'exercice 1 du cours. Ce n'est pas nécessaire d'écrire l'exercice, mais préparez-le. Yalla, vous avez 2 à 3 minutes pour lire l'exercice 1. استاذ النمرو 1 تبعتوا لي الريبونس على الشات. يلا ناطر. أستاذ بس بدنا نعمل لك إياه مثلا بالاس او دو، بنكتب لك الإتاب ولا بس دغري الجواب؟ بس لا هلا اعملوا الكالكول على السريع. أستاذ يعني بس بدنا نقول لك النوع d'oxydation. كالكولي.
يلا نشوف مين بده يبعت ريبونس اول شيء. يلا الاس سي فاسيل، الاس او دو ميم يعني أستاذ أنا عم بعملها أستاذ وي. أنا عم بعملها على الورقة مشان هيك بعد ما خلصتش. الاستاذ اللي بده يكتب بالشيف رومان بيعمل ماجسكول، والاي هي ال1 او ال2 او ال3 يعني بحط الوا اي، ال5 مثلا هي في ماجسكول. Jafar, tu as écrit sur une feuille. وي أستاذ فرجينا شو صرت تشتغل استاذ في مجال. بس بعد ما خلصت. أستاذ
أنا كده كنت صايرة بآخره وبعدين انتبهت إنه أنا ما كاتبة يعني دونك إكس إنه الأس قد إيه طلعت بالشيف رومان بس يعني بس شو بدي أحكي. صافا فرجي جعفر. استاذ بس عم ظبط شغلي بالكاميرا عشان انا عم بشتغل على التليفون عشان اللابتوب خربان. اوكي مش مشكلة، ما طلعت هيك، يلا ما بيأثر. يا طلع استاذ كيف عم تطلع الكاميرا؟ ما بأثر لو كان في خلفية، ما بأثر. ما هي مش عم تبين الورق يا استاذ. اوكي بس خليني فوت على السيتنج ظبطها. أستاذ أنا بعتها. يلا عم نشوف الأستاذ، في أنت وفي فرح كمان. فإذا قرينا le nombre d'oxydation de S est 0. OK, SO2, طلعت plus 4 صح. ال SO3, c'est plus 6 كمان, c'est correct. C'est 2 fois plus 1 plus X plus 4 fois moins 2, 0. يعني X égale à 6 plus 2 moins 8. D'accord, bravo. خليني نشوف استاذ فرح. اخر واحده هلا ما بعرف اذا حطيتها صح ولا لا، بس هي سيس ما سيس، يعني ما بعرف اذا حطيتها بالشفره ما صح. هي المفروض تكون plus 6. اي اخر واحده. Oui. اقلب ال A وال V. ملايكو استاذ. هوديكي سي جوست. بالعكس ايه 4 وال 6 قلبيتهم. لا تي بالاس او 3 صح، كاتبه بلس 6 صح. ايه بالاخيره عكسيتها للبلس 6 بس مي سي جوست. ايه استاذ فتحت الكاميرا. اوكي ماشي الحال يا جعفر. مبين الصورة يا استاذ؟ لا مش واضحه كثير بس انت ماشي الحال. ايه يا استاذ. يلا. Alors, monsieur, on va écrire la réponse de cette partie 1. Pour As, c'est le nombre d'oxydation est 0. C'est corps simple. Pour SO2, c'est bien la partie 1. Le nombre d'oxydation de S, c'est X. Le O, c'est moins 2. Alors, c'est X plus 2 fois... SO2 جروب 4 يا استاذ صح؟ Non, SO2 oui, X plus 2 fois moins 2 ça. égale 0. Égale à plus 4. Bon, SO3, le S, c'est X. Le O, c'est moins 2. Alors, Cx plus 3 fois moins 2 égale à 0. X égale plus 6. Alors, le nombre d'oxydation de S dont SO3 égale à plus 6. H2SO4, c'est plus 1, c'est X et c'est moins 2. Donc, c'est 2 fois plus 1 plus X plus 4 fois moins 2 égale 0. Alors, X moins 6 égale 0, X égale plus 6. Alors, le nombre d'oxydation de S dont H2SO4 est égal à plus... on صح plus 6, oui. Yeah.
J'ai fini. أستاذ نعم. هلا كمان نحن وعم نحل لازم نكتب النومبر دوكسيداسيون بالشيف رومان. إذا بس بأول إتاب. لازم. هلا إنه بفضل هيك سي بلو ميو وي. وي. Ça va؟ Oui. الباقيين استاذ خلصتوا نقل؟ Oui. OK. Yeah. Préciser en se basant sur le nombre d'oxydations. Si la combustion du soufre est une oxydation ou une réduction. Yani استاذ, durant cette réaction, le soufre subit une oxydation ou une réduction. لا Oxydation. oxydation لأنه augmente من 0 إلى La plus. 6. صح. فإذا استاذ, partie 2, on a S plus O2 donne SO2. Ici, le S c'est 0. Ici, le S c'est combien? Plus 4. En plus 4. Oui. Alors, puisque le nombre d'oxydation de S augmente de 0 à plus 4, donc il subit une oxydation. Vrai ou non? Oui. Oui. J'ai fini. طيب. Identifier l'agent oxydant et l'agent réducteur dans la deuxième étape. On va continuer ça après.
vacances de Pâques. بقلكم أستاذ merci pour votre attention ويعطيكم ألف عافية وما تنسوا الأربعاء الجاي تدرسوا. Au revoir, bonnes vacances. Merci. Bonne fête.